Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questa nuova puntata sui Lucky Block, in questo caso siamo nell'arena Yeah, ci spaccheremo di botte Ti romperò il culo a me Probabile Ti romperò il mordo Banana già me l'ha rotto il culo a me, quindi Allora per dire motor rompiamo un'altra due volte Allora, piccolo riepilogo Questa arena si fa 10 Lucky Block per uno che si prenderanno giù da dei dispenser Non bisogna prenderne di più perché ce ne stanno di più ma lì vengono random Possono venirti o sfortunati o fortunati Quindi so cavoli E in più bisogna, dopo aver preso 15 Lucky Block, salire sopra e andare all'arena centrale E poi là ci cominciamo a pia pizze Ma si devono per forza aprire tutti i 10 Lucky Block? Tutti i 10 che siano fortunati, sfortunati o neutri Tanto ci sta scritto pure sopra Quindi quando andrai a mettere lo Lucky già stai bestemmiando perché è un Lucky Allora, aspetta, piccola cosina Questo è il polsante per il tempo L'altra volta non ci siamo riusciti a farlo funzionare perché in pratica Lui ti dice click set the time day Lo devi cliccare nella chat E poi dopo pace full per mettere pace full Ma noi lo facciamo con i mob, quindi ci stanno i Lucky Block Andiamo giù Quindi Premiamo start Questo Tac, dovremmo scendere tutti e tre Vediamo un po' Sì, infatti Ok Questa è l'arena Ciao, c'è il cavallo Ciao, c'è il cavallo Ciao, c'è il cavallo È perché spawnano i mob E' il cavallo del Lucky Block No, barboni di un cavallo Vabbè, non lo prendete là Prendiamo un'altra area Mamma mia, che cittone quel cavallo C'abbiamo pure il cavallo cittone Ma io ho il cavallo, perché mi piace il viola Perché mi piace il viola Ve l'ho trovata al rosso Ok, io vado da qua Al verde Sì Pronti, che fanno? Allora 10 volte e non di più Io clicco No, no, la devi cliccare e ci ripassa sopra Quando passi sopra te ne butta uno dall'alto Uno Eh sì, è vero Due Tre È già sfortunato, che culo? Quattro Cinque Sei Sette Otto Perfetto, nove E dovrebbe mancare l'ultimo Che va nell'inventario Ok Ok Io ho presi dieci Io devo capire quanti ci sono Aspetta Uno, due, tre Quattro, cinque, sei Sette, otto, nove, dieci Ok Perfetto, ci sono dieci Aspetta che mi cambio game mode E ci mettiamo tutto il set spawner ragazzi Allora Mettete tutti il set spawner fate Ehm Spawn point Slash spawn point In questa maniera, tipo Ok, fatto Bah, fallo pure tu Così praticamente ci riporta qua Se no ci riporta sopra Oh mio dio Io ce n'ho Tre lucky E diversi un lucky Io ce n'ho Io ce n'ho Quattro Quanti Quattro Io ho tre fortunati Tre neodri E quattro Cattivi Ok Adesso Adesso Per andare ad aprirli Qui sotto ci sono delle stanzette Una per lato Le vedete? Ah si Io pronti Nell'acqua Perché nell'acqua? Perché c'è il tunnel che vi porta giù Giù c'è una cabina d'ossidiana Io penso che aprirò prima quelli fortunati Allora io vado Ok pure io Vai Ok Allora Una fortuna Bella Io parto da I lucky Very lucky Vediamo un po' Maiali Che culo allora Cioè Very lucky Doviamo aspettare qualcosa di meglio Una testa Da lucky block Una testa di zombie Oh Che Che Scusami Questo non è la fortuna Da un cubo di diamante Che mi sbatte in faccia Chi lo sa Può succedere Io ho trovato un cubo Che si chiama Holy Hope Oh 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 ho trovato il pozzo Però non so che lo userò dopo Se guardate sopra chi c'è sta Vi mettete a ride Che Chi c'è? C'è gente brutta In cima Che ce la troveremo Sì Quale è questa cosa Raga Io negli un laghi Ho trovato solamente Un'armatura Un blocco di ferro No Allora Allora Io ho trovato No io no Io posso la roba qua Così Così quando torni Te la ritrovi Così non muore No perché se vado di sotto Magari muoio Ahia Ecco tipo adesso Ma muoio io No che culo I no Col cavolo Io ho finito Io no Io no Io no Io no Perché c'ho paura Sinceramente c'ho paura C'ho paura sì No sto Mori soffocato Ok Ciao Non muoio soffocato Mi ammazzo Muoio Non muoio Muoio soffocato Io Non voglio morire Io Sto per morire soffocato Anch'io Per fortuna Ho lasciato la roba fuori Non morire io no Io no Oh aiuto Io riscendo giù Perché c'è sta gente brutta Qua sopra Che mi ammazza Ma Io rimango qua sotto Come vuoi No Non sono morta Ah che bello Io ho lasciato la roba qua Ragazzi Come torno giù Se sto arrivando sul tetto Ma non hai fatto il set spawn No No Ma Qual è il set spawn Non mi ascolta nessuno qui Ah aspetta Devo ammazzare prima sto coso Vabbè aspetta Magari posso Oh Gente brutta Che mi ammazza Non so come tornare giù Non ci vuoi morire Brutto slime gigante Dai qui Non morire sto coso Aia Ah Ah Tanta gente che mi sta menando Questi slime giganti Ecco Io vedo Aia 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 Oh quante cose Mi sta menando Però Aia E va a fare un beccolo Ok mi faccio il giro Non è il mio Io lo segui tutti Aiuta Vuoi andare giù Ma lol Ci sono due slime giganti Ma chi l'ha messi? Uno è mio L'altro non lo so di chi è Ma una domanda seria Ma Il set spawn Qual è? Slash set spawn No Lo devi scrivere Perché se no ti riporta su Infatti sto su E' inutile Settami lo spawn Qua su Qua su Aspettate arrivo Ok mi è rimasto Uno lucky block In mano E questa è una cosa brutta Infatti poso la roba Così c'ho ancora Pala Piccone E cosa Oh Mazza L'un lucky mi ha dato le teste Fortuna Sì perché L'uno c'ha Il meno 80 Un veri lucky Non mi ha dato niente Il veri lucky Dai Ah no Mi ha dato la cosa De De teste Ok io ho preso tutto Dovrei ammazzare qui Il cappero di mega slime Che sta sulla mia testa Io devo sentire lo spawn Ma Oh Quello mi ha ammazzato Intanto te piglio Tu non mi puoi pigliare Qua sotto Dall'acqua Tiè Fate da un beccolo No mi ha ammazzato Ma Che taroccata è Io se riesco a riprendere la mia roba Perché E' uscita fuori con la corrente dell'acqua Quindi mi sono ripreso Io ho fregato Un lucky block desi No No un puzzo Quello qua Quello è del pozzo De quimfer Sì Ok ho ripreso la mia roba Guarda qui due cosi Laggiù Maledetti Attento quello De salta in testa De fa male E che poi non so quanta Tu sorella Si da più roba Per 25 diamanti Mi da E chi ce l'ha 25 diamanti Ma ma gli arpanini No questo sta a fare un panino a noi Ecco appunto Oh c'è un'idea Mi metto qua Vieni c'è Vieni c'è Tanto non ci puoi saltare qua dentro Eh Sto a città Eh sì Sto a città Lo sto ammazzando Vai città Guarda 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 Non mi puoi saltare sulla testa Frega te Oh ma quanta vita c'ha sto coso Vai morì Niente No i blaze No mannaggia il pozzo Mannaggia a me Lol Oddio Perché hai fatto ciò Morivano i blaze Perché No li rimangono giro No no Sono saliti No sono morta Oh Chi ha evocato gli zombie Non lo so Cosa sta succedendo No io mo c'ho il mega coso Più gli zombie Che Mario non faccia Ah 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 Sono usciti fuori dall'arena Dalle scale No raga Ci sono i zombie Che fanno il trenino Fuori dall'arena Fanno proprio il trenino Eh li vedo No ce l'ho io No se sono frega di la mia spada Io penso che questa Ah Mi stanno fuorando C'ho dei laghi blocchi in più adesso Arca zuzza Come riusciamo ad ammazzarli? Eh Sono delle spadate Non ce l'ho Ah ok Allora l'ammazziamo E il magma dovrebbe morire questo Però ci sta a mettere Dieci anni Per morire Ma io direi Abbiamo il laghi bloc Fino a che non riusciamo a sopravvivere E a trovare qualcosa di buono No non vale 10 basta Non è giusto Quindi stavo sparando E funziona così il laghi Se no Non mi ha cagato nessuno Sì sì Ti abbiamo cagato E come Tu stai a menare lo slime Io sto contro il magma Vai qui per Dai dai Gliela facciamo Gliela facciamo Sì ma questo non muore Oh GG Il pezzo Gli ho fatto più a fuoco Grande Eh io sto a combattere Contro sto magma Che non vuole morire Porca zuzza Ritammi la roba E mi Ok Eh perché il magma no No quello dovrebbe morire Perché comunque si dovrebbe sdoppiare Eh lo dice a me Stavo contro il magma da un'ora No chi mi ha tippato Chi ha cliccato start No maledetta Perché non l'hai messo Eccolo mio Non ho capito Ok Ho ammazzato il mega slam normale Grazie Botte io Ti le ho avuto io Eh ho capito Ma che si sdoppia il mega slam Sì che si sdoppia Eccolo Ah non va bene Ah Ah Ce l'ho tutti io contro C'è tutto colpa di Esi questa Ah No quello normale è il mio Ah ok Quello grande è il mio invece il magma E allora gli colpa tua Arrivo Servono a qualcosa le slime ball Penso di no No Tu sei cattivo Dai ragazzi È rimasto questo Uh Camato Ah io sono morta Di che Ma ha preso È il mega slime che ti è saltato sulla testa Perché è un'idea È un po' pesantino Dai vieni da me Sì Seguimi Vieni No Arriva da te Non gli piaccio Maia Vieni Niente Niente c'è la gottea Si Ma dai No sta venendo a me Stupido blizz Stupido blizz Stupido blizz Perché non gli faccio niente Piccoli di colpi Dai lo stavo colpi Non vuoi morire Oddio quanti Ucciso No L'ho fatto vola via Sono usciti 10.000 Uh ho preso la roba di Morduk No sono morta A me la mia roba Oddio tutta sta roba Chi l'hai evocata Esi che cacchio fai Perché Perché prendi la Che blocchi in più Oddio Sono una persona Orribile No Non fa No mi sei fregato La spada Lo zombie Penso Non ci credo Si Lo possono fare Raga Al centro C'è un buco C'è il mondo Lì sotto C'è veramente Il mondo E perché Hai evocato il mondo Oddio C'è un bagno Che mi hanno attaccato C'è un bagno Che vogliono attaccato Il problema Sono gli zombie E i ragni Che hai evocato tu Perché i blizz Erano gestibili Si Effettivamente Dopo un po Erano morti Il ragno Il ragno L'ho ucciso Il ragno L'ho ucciso Però Maria Si riesca a via Una spada Vai via La spada Ah Hai trovato la spada Vai Si Una spada Vai Eh si finisci Dai È impossibile Ora vai Se non mettevi I laghi I blocchi In più Non era possibile Ah Fa il culo Mori Io penso Che questa Non è più Una Arena Per combattere Una mobbarina No mi sa che poi dopo La battaglia finale La faremo a pugni Perché Se ci arriviamo Io Sto a meno Con un cubetto De roggia No No Stanno Avveni pure da fuori Mob Perché qualcuno Ha rotto fuori Allora Qui per Vai sopra E praticamente Clicca Peaceful No ma mi fa Tornare sopra La struttura Sì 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 E spingi Su peaceful Premilo Sopra l'arena Quella Sopra l'arena Dove state voi No Il tetto viola Non Quella Ah Cazzo Alcune volte Abbiamo buttato L'arma Proprio Rare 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 Volte Io posso Aspettare qua E guardarvi Mentre voi Giocare col crino Di zombie Guarda che carino Vanguore Ah Che cos'è Chi ha me ucciso Un ragno Ho paura Di rientrare No Doppio creeper Doppio creeper Smettilo Ti fanno male E questo Aiuto Io sono arrivata All'inizio Sono arrivata Ok Pingi su Clicca paceful Clicca paceful Clicca paceful Clicca paceful Clicca pulsante paceful Devo cercare In modo di entrare Tranquilla Abbiamo tutto il tempo Di morire Paceful Paceful C'è un pulsante Con scritto Beaceful Ho cliccato L'ho cliccato L'ho cliccato Allora Ok Ok Oh cazuzzo No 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 devi cliccare Su Clicca Aspetta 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 Ardun E' la cosa migliore Da fare Secondo Io mi frego Tutti i pesci Mi lancio i pesci In faccia Sembra giusto C'è un cervello Ok Io vi ho preso La roba Più o meno mia Mi manca solo La spada Perché se ne frega Dallo zombie Questa era La mia roba E' sparita Oh ciccio Guarda che la canna Da pesca Era la mia Ah ok Allora lo raccolta La per terra Non fa niente Ormai d'attacchi C'è pure Un hash De legno Che non era mia C'ho 22 slime Quindi questo era L'inventario mio Io faccio Un sacco di roba Però tipo Oh ho trovato La mia Mela d'oro Buono Incredibile Ah quindi c'ha la Mela d'oro Ecco qua Io si C'avevo Sapevo che c'ho E c'è ancora Un lucky block Sparso Sì sì Lo avrò E divertimento Ma che ce l'ho Pure io uno Dai C'hai di lucky block In più No Stavo qua per terra Non so come C'è arrivato Forse i cavalli Sono stati mob Sono stati mob Che passavano Sopra i cosi E noi che passavamo Sopra le Alle piattaforme Sono morta Come hai fatto a morire Ho tirato Una Enderperle Mi ho portato sul tetto E mi aveva fatto morire Bello Ma lol Aspettate che devo rientrare Ok Tutto Tutto mio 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 Ok Allora Non c'ho più La mia Tutti dai lati Mi tiro un cervello Che faccio io Che ne so Con quello che c'hai C'è meno C'è un arco Senza frecce Allora Dai Qui la festa Vai Tutti i lati Dai Partiamo dai lati Dove stare Quali lati Tu vai giù in fondo Vai Ok Si parte Si 3 2 1 Vai Allora Prima Mi sembra giusto Non schiaffo sui singar Faccio il salto Eh vabbè Lo andiamo a piare Si che può Ma che lo dici A sto punto è tutto rotto Non prenderete mai Sto calino No Non prenderete mai Aia Vieni Oh Ciao Tu sei volato Io no Chi è morto Eh si nella lava Nel buco No Com'è nella lava Quale lava Ha aperto la Giblock Ma non vale Cittone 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 Cioè siamo doppio chillati E vince Quimfer Si ho vinto io Yuffie Io dove l'ho buttata sotto Porca troia Cioè ho visto Un mucchio di roba Che si sbraccia L'hai visto il double kill Non so come abbiamo fatto Cioè GG Mamma mia che abbiamo fatto Ecco mi sembra il giusto Dov'è Dove l'ha tippato Là sotto C'è una Quimfer Aspetta Non so Proprio è morta Sì c'è un botto Buona morte Ho visto l'enderpelle Ricadere Sì perché Infatti ho provato a tirarle Ma non gliela faccio Ciao Quimfer Ciao Quimfer Ciao Quimfer Ciao Quimfer Sì Alla prossima ragazzi Ciao Quimfer